Asia, Falam ṭong ih caan hmannak. RVA. RVA Falam Service. Gospel Ca Thianghlim siarnak, Johan a tumpi 3, a fate 1 in 8 tiang. Judah mi hotu pa pakhat, a hmin ah Nikodemas an timi a rak um. Amah cu Farasi mi a si. Zan khat cu Jesuh hnenah a va feh ih Jesuh cu, "Rabbi, nang cu Pathian ih run thlahmi saya na si ti kan lo thei. Mangbangza na tuahmi pawl hi Pathian tel lo cun zohman in an tuah thei lo ding," tiah a ti. Jesuh in, "Thungai tein ka lo sim, zokhal hrinsal a si lo ahcun Pathian uknak a hmu thei lo ding," tiah a ti. Nikodemas in, "Ziangtinso patling cia cu hrinsal a si thei ding? A nu ih pum sungah lut tahratin veihnih hrinsalnak a si thei hrimhrim lo ding," tiah a sawt. Jesuh in, "Thungai tein ka lo sim, zokhal tidai le thlarau in hrinsal a si lo ahcun Pathian uknak sungah a lut thei lo ding. Minung cu taksa lam cun a nu le a pa ih sung ihsin hrinmi a si. Sikhalsehla thlarau lamah cun thlarau ih hrinmi a si. Hrinsalmi na si a ṭul ka ti tikah na mangbang hlah. Thli cu a duhnak poh ah a hrang. A thawm na thei, asinain khuitawk ihsin a ra ih khui lamah a feh ding ti na thei lo. Thlarau ih hrinmi khal cu cubangtuk in an si," tiah a ti. Kristu Bawipa ih Thuthangṭha a si. Muifu thankimtu Maria, vancung ai hu le thawm lian, ninghionak thawn na fate khia sui tokham in siktu law. Aw Bawinu, ninghio ngai uh, sawng in muifu pe duh law. Sawng in muifu, sawng in muifu, sawng in muifu pe duh law. Umnak cangnak larnak tu in kinmah te khawm tlang ih in, kinmah Bawinu muifu te khia in ngai in an tlang a sing. Ṭulnak ngai le thawm muifu, liannak nu in nei duh seh. Liannak nu in, liannak nu in, liannak nu in nei duh seh. Na keham ah kinmah caicin thinlung khia na sel in, kinmah thinlung nuamnak te khia vancung ah kai duh seh law. Ihnak nei lo thinlung sung ihnak thal khia khen duh law. Ihnak thal khia, ihnak thal khia, ihnak thal khia khen duh law. Leivum ral cang tu khuavang te a lut law tu nu pang khia, kinmah hmai ah nehnak puan thar ralphatnak in pe duh law. Kin Bawinu thin kho ngai uh, rinsan ngai in sang in, rinsan ngai in, rinsan ngai in, rinsan ngai in sang in, rinsan ngai in, rinsan ngai in, rinsan ngai in sang in. Pathian rianṭuantu pawl cu Sunglam nomnak pawl thawn Pathian Thuthang ṭha in rak sim, tiah Pope in mino pawl sim. Atu ahcun Pathian Thuthang ṭha ngainak caan a si. Thuthang ṭha a rak ngaitu duhdawtmi nu le pa, u le nau, a hmaisa bik ah thihnak nei a thosalmi kan Bawipa Jesuh Khrih hnen ihsin a rami hnangam daihnak cu nan hnenah um hram seh. Tuini ih Thuthang ṭha kan siar dingmi cu John bung 3 cang 1 ihsin cang 8 tiang a si ih, Jesuh le Nikodemas ih an biak awknak thu kha a si. Kan thulu ahcun hrinsalnak lo cun timi a si ding. Nikodemas hin amah lawngin hmaiton tein Jesuh ton a duh ti hi a langfiangmi cu zan ah Jesuh a va tong ti a si. Zan ih a ratnak san hi amah hi Judah hotu a si ih hleiah Farasi mi khal a si ih, Farasi mi pawl cun Jesuh hnen ihsin fimthiamnak le vancung uknak thu le hla lam khalah siseh, theih an duh lo ih Jesuh cu a huat in an hua ih, an ral cuvek dinhmun an si tikah Nikodemas in sunlai ih mipi pawl ih hmuh ih hotu pakhat, zirhtu pakhat va si ve ih Jesuh va ton ding hi rem a ti thei lo ih zan ah a thupten amah lawng a va tonnak tla hi a si thei timi hi a zum um. Cucu Jesuh a va tong ngah tikah, "Sayapa, nang cu Pathian ih run thlahmi na si ti kan thei. Mangbangza na tuahmi pawl hi Pathian tel lo cun zohman in an tuah thei lo ding," a ti. Cutikah Jesuh in, "Zokhal hrinsal a si lo ahcun Pathian uknak a hmu thei lo ding," a ti. Cucu Nikodemas in, "Ziangtin so patling cia cu hrinsal a si thei ding?" tiin a mangbang zetin a um. Cutikah Jesuh in, "Taksa lam ahcun a nu le a pa ih hrinmi a si. Asinain thlarau lam ahcun thlarau ih hrinmi a si," a ti. Himi thu hi kan ruah tikah minung in sinak pahnih kan rak nei ih, cucu ziang an si ti le, nunnak tla phun hnih a um ih, thihnak khal phun hnih a um ti hi a fiangter. Cucu pumsa ih kan lei taksa ih kan nunnak le thlarau nunnak an si ih, thihnak khalah cun takpum thihnak le thlarau thihnak tiin a um ve. Curuangah kan nu ih pum sung ihsin kan suah tikah leitlun ih mipum cazin sungah khum kan rak si ih, Kawlram mi kan si ahcun Kawlram mi sinak hmatpungṭin tla kan neih a ṭul. Cuvekin thlarau lam khalah vancung member sinak hmatpungṭin a si vemi veihnih hrinnak, tipilnak cu kan lak tengteng a ṭul tinak a si. A cuih nunnak pahnih kan neihmi sungah pakhat sawn hi kan thupi sawn in kan hmu ih kan thinlung khal kan pek cuang. Cucu ziang a si ti le atu ih kan lei taksa kum 70 le kum 80 te lawng caan a neimi kan nunnak hi a si. A ngaingai in cu Pathian in sersiam dan ahcun a kumkhua in amah thawn nungtlang ding le umtlang thei dingin amah ih muihmel kengin in sersiammi cu kan thlarau sawn hi a si. Sersiammi dang hmuahhmuah cu amah ih muihmel keng ih tuahmi an si lo ruangah thlarau an nei lo ih, cutin thlarau an neih ve lonak cu a si ih, curuangah kan thlarau hi Pathian ih muihmel a kengtu cu a si. Curuangah Pathian in kan takpum hnakin kan thlarau hi thupi sawn ah a ret ih, Jesuh khal in taksa pum lawng a that theitu cu va ṭih hlah uh, takpum le thlarau ih a that theitu Pathian kha va ṭih sawn uh, a ti. Curuangah taksa pum hnak ih a thupi sawnmi kan thlarau cu Pathian ih fate, Pathian ih innsang, Pathian ih miphun sungtel si ve dingah thlarau lam ih hrinsalnak nan ngah tengteng a ṭul ti ih Jesuh ih a rak tinak cu a si. Curuangah veihnih hrinsalnak kan ngahnak thawng ihsin Evi le Adam sualnak hrampi ihsin in thiangter ih, cuihsin Pa ih rocotu ding Pathian fahniang ah in cangter. Vancung rammi le sa sinak tacik khen zomi ah in cangtertu a si. Himi veihnih hrinsalnak ih a thupitzia le a sunlawizia a theitu ramdang hmun hrekkhat ahcun an unau, an sungkhat maw, an fale nau maw, tipilnak an ngah ni ah lungawinak puai a tuahtu tla an um. Cuihsin nu ih pum sungih veikhat hrinnak birthday hnakin veihnih hrinsalnak an ngah ni thlarau lam ih an birthday ni hi sunloih sawntu tla an um. A san cu veikhat hrinnak cu ni nikhat ah thi sal ding ih hrinmi kan si ih, veihnih hrinnak cu kumkhua ih nung ding ih hrinmi kan si. Curuangah zumtu nu le pa u le nau, a thi sal dingmi atu ih kan nunnak hman hi thupi zetin kan ruat ih, kan dam lo caan khalah dam thei dan ding kan hawl, kan tawlrel ih, sizung kan um tik khalah khat le khat kan vehvai aw. Cuti vekin kan thlarau a dam lo khalah a dam thei dan ding tawlrel in, thlarau lam thazaang a derdaimi pawl khal vehvai aw in khat le khat thlaya camnak thawn bawm aw ton uh si, tiin kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in ka run lo sawm a si. Maw Bawipa, na tuu pawl hi nangmai hnen lo ahcun fehnak ding dang kan thei lo. Kumkhua nunnak na hnenah a um si. Na thu lengah Abraham a feh ih tlatsiat a tong, na thu ih feh lawng hlawhtlinnak a si. Sirvak khuai le pihlip ih pangpar zu an tlan bang le, na fahniang in Thuthang ṭha par kan tlan e. Na thu cu kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a si. Maw Bawipa, rawl in fah, rawl in bar aw. Zianghman pol lo mi hnawi ti, Pathian thu tak kan hal, ṭhal caan cirti bang kan hal, in tulh hram aw kan ti hal riam ding ih, in cakter hram aw Bawipa, na hrang ṭuan tam sin ding ih, na sunlawinak kau sin ih langter ning aw. Sirvak khuai le pihlip ih pangpar zu an tlan bang le, na fahniang in Thuthang ṭha par kan tlan e. Na thu cu kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a si. Maw Bawipa, rawl in fah, rawl in bar aw. zotu pa in ṭo ruah a hngah le a thlir bang kan thlir e, na ban thacha kan hlawhtlinnak Bawipa nangmah lawng hi. Zing le zan ah kumkhua ih kan ṭul bikmi cu nang lawng, thil ziangkim ah Jesuh lawng ziangkim a si. Sirvak khuai le philhlipi pangpar zu an tlan bang le na fahniang in thuthang ṭha par kan tlan e. Na thu cu kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a si. Maw Bawipa, rawl in fak, rawl in bar aw. Sirvak khuai le philhlipi pangpar zu an tlan bang le na fahniang in thuthang ṭha par kan tlan e. Na thu cu kan nunnak, kan damnak, kan cahnak a si. Maw Bawipa, rawl in fak, rawl in bar aw. Maw Bawipa, rawl in fak, rawl in bar aw. Mithianghlim pawl ih thuanthu relnak caan a si ding. April ni 13 ni cu mithianghlim Pope Martin a pakhatnak ih puai ni a si vekin a thuanthu a tawi zawngin ka run sim ding. Netabik Marta a simi Pope mithianghlim Martin cu Italy ram, Turi rammi a si. Fimthiamnak a zirnak le a thianhlimnak pawl ruangah Rom ih um puithiam pawl lakih mi hminthang a rak si ih, kum 649 ah Pope ah an rak hril. Cuih kum ah Lateran ah Bawi Jesuh ih Pathian sinak le minung sinak a pahnih in a dodaltu ruahnak kham dingah zumnak lam hotu pawl thurelkhawmnak puai ah an sawm. Pope in cuih thurelkhawmnak puai ah Bawi Jesuh ih Pathian sinak le minung sinak tiin a pahnih in a neih thu cu a nemhnget ih Bawi Jesuh in sinak pahnih a nei tiin a pom lotu pawl cu pawlpi in an rak dawi. Cuih ruahnak a rak lungkim ve lotu nisuahnak lam ih a pahnihnak ram uktu Siangpahrang Constan in cuih thuhla a theih tikah a thinheng ih Pope kai dingah thu a pek. Mithianghlim Martin cu Constantinople ah an hruai ih ram a zuarthlainak ruangah daan an kalh ih Crimea gansan ah ram dawinak a rak tuar a si. Mithianghlim Martin in kei cu ni 47 sung tihlum tihlah tidai thawn hman thianfai awknak caan ka nei lo. Ka rualpi pawl le ka sungkhat pawl in in hngilh thluh zo. Asinain Bawi Jesuh in i kilkhawi ding, Pathian in hivek ih harsatnak ka tuarnak hi netabik caan ahcun i hruai dingah a khulfung lo ding, tiah a rak ngan. Mithianghlim Martin cu Marta ti ih upat zetmi a netabik Pope a si. Mithianghlim Martin ih hmin a latu nan zaten RVA Falam Service in Happy Feast Day tiah nan kutnem kan lo kai a si. Kin zarah a si lo, tlakrawng khalah a si lo, Bawipa, na lamhruainak a si. Fim ruangah a si lo, thiam ruang khalah a si lo, Bawipa, na duhdawtnak si. si. Leitlun thil si lo, lei mawinak si lo, ti ka thei. Na thu cu ka mawinak, na thu cu ka fimnak, ti ka fiang. Dinhmun ṭha i petu, i khaisangtu cu Bawipa na thu a si. Kan nunnak i khaisangtu, leitlun hlawm thil ah ka ruah si lo, lei sunlawinak si lo. Siat theimi a si lo, ziam theimi khal a si lo. Hi lei mawinak thilri a si lo. I khaisangtu Bawipa, i cawisangtu Bawipa, nang na si. Leitlun thil si lo, lei mawinak si lo, ti ka thei. Na thu cu ka mawinak, na thu cu ka fimnak, ti ka fiang. Dinhmun ṭha i petu, i khaisangtu cu Bawipa na thu a si. Maw Bawipa, na thu hi ka hrang sunglawi bik a si. Kei hrang na thu ka hrang sunglawi. Ka nunnak ka lo hlan i cawimawitu Bawipa hnenah na duh bangin i hmang ko aw. I khaisangtu Bawipa, i cawisangtu Bawipa, nang na si. Leitlun thil si lo, lei mawinak si lo, ti ka thei. Na thu cu ka mawinak, na thu cu ka fimnak, ti ka fiang. Dinhmun ṭha i petu, i khaisangtu cu Bawipa na thu a si. I khaisangtu Bawipa, i cawisangtu Bawipa, nang na si. Leitlun thil si lo, lei mawinak si lo, ti ka thei. Na thu cu ka mawinak, na thu cu ka fimnak, ti ka fiang.